инсон баъзан ҷонварони безарарро хатарнок шуморида ҳатто аз пайи нез кардани онҳо мегардад ки ин раванд ба табиат таъсири манфӣ мерасонад. салом бинандагони азиз, манзури шумост намоиши мо ва ҷонварон аз телевизиони Баҳористон. дар барномаи имрӯза бароятон доир ба он ҷонвароне маълумот медиҳем ки шумораашон яку як бора зиёд мегардад. чуноне ки ҳамаи мо медонем, ин хусусият бештар ба ҳашаротҳо алоқаманд аст. дар мисоли шоҳпаракҳо ки ҳудуди шаҳри моро хеле зиёд фаро гирифта буданд. барои маълумоти бештар пешниҳод намудан доир ба ин мавзӯъ ба барномаи имрӯзаи мо номзади илмҳои биологӣ Файзалӣ Ҳакимов ташриф оварданд ки аз ҳузури эшон мо хеле шод ҳастем. Хушомадед ба барномаи мо. чуноне ки аллакай ҳамаи мо маълумот дорем, дар ҳудуди шаҳри Душанбе шумораи шоҳпаракҳо якбора хеле зиёд афзун гирифт. ин раванд баъзе нафаронро ба таҳлука афтонд. хуб ақидаҳо бисёр буданд. баъзе нафарон мегӯянд ки ҳатто ин шоҳпаракҳо яроқи табиӣ ҳастанд ва ё ин ки онҳо ба мо инсонҳо зарар оварда метавонанд, онҳо боиси пайдо шудани ҳасосият мегарданд. то кадом андоза ин ақидаҳо дурустанд ва умуман ин шоҳпаракҳо аз куҷо пайдо шуданд, кадом навъи шоҳпаракҳоянд? ин шоҳпараке ки дар як чанд ҳафта қабл дар ҳудуди шаҳри Душанбе пайдо шуданд. номи онҳо ба забони русӣ онҳо репейница номида мешаванд ва репейница ин яъне тарҷумаи таҳтулафзӣ ин аст мушхор. тамоми марҳилаҳои ҳаётии ин шапарак дар ҳамин растанӣ мегузарад ва бевосита ба манбаи ғизоии ин ҳашарот ҳамин растанӣ яъне мушхор мансубият дорад. ба ҳамин хотир ин шапаракро мушхор номиданд. ин шапарак дар фаунаи Тоҷикистон қаблан ба қайд гирифта шуда буд. сабаби якбора авҷ гирифтани онҳо ба омилҳои экологӣ вобастагии зич дорад. барои афзоиш ва инкишофи аксари ҳашаротҳо ҳарорати миёнаи ҳаво ба плюси 28 дараҷа баробар будан боиси суратнокии афзоиш ва инкишофи ҳашаротҳо мегардад. аз ин хотир ин ҳашаротҳо якбора шумораи онҳо авҷ гирифт ва дар хусуси оне ки онҳо аслан макони зисташон ин талу теппаҳо ба ҳисоб меравад ва ба вояҳои ғизоии ин шапарак аслан растаниҳои бегона, растаниҳои ёбоӣ дохил мешаванд ва сабаби дар ҳудуди шаҳр пайдоиши онҳо ин буд ки ин ҳашаротҳо ба гурӯҳи ҳашаротҳои кучанда мансубият доранд. самти парвози онҳо ба самти шаҳри Душанбе рост омад ва муваққатан таваққуфгоҳ барои онҳо худи ин шаҳри Душанбе дар ҳамон вақт ба ҳисоб мерафт. шапарак дар марҳилаи болиғӣ аз ҳисоби гарди гули растаниҳо ғизо мегирад, аммо ба растаниҳо ягон зарари ҷиддӣ аз нигоҳи физикавӣ яъне таъсири механикӣ расонида наметавонад. яъне аз ин ҷо бармеояд ки ин шоҳпаракҳо ба инсонҳо умуман зарар намерасонанд. бале, шапараки мушхор ин як хусусияти аҷиб дорад ва ин ба гурӯҳи ҳашаротҳои рӯзона мансубият дорад. хушбахтона ва ягон намуди бемориро барои инсон ё барои ҳайвон ва ё барои растаниҳое ки инсон онҳоро ҳамчун манбаи ғизоӣ истифода мебарад ягон хел таъсири номатлуб намерасонад. ба вояҳои ғизоии ин шопарак яъне шапараки мушхор ягон намуди зироатҳои кишоварзӣ низ навъҳои зироатҳои кишоварзӣ низ мансубият надоранд. дар хусуси оне ки мардум ақидае доранд ки яъне онҳо аз кадом як кишваре пайдо шуданд, онҳо аз ягон кишвар пайдо нашуданд. як хусусияти дигари ҳашаротҳо дар он зоҳир мешавад ки умуман ҳашаротҳо умри хеле кам мебинанд, аммо ин намуди шоҳпаракҳо то чӣ қадар муддат умр мебинанд? баъд аз оне ки тухмашро мегузорад, яъне наслашонро тухмашонро мегузоранд, онҳо аз байн мераванд. баъд аз сипарӣ кардани мавсими зимистонӣ, оромии зимистонӣ, онҳо аз байн мераванд. бевосита ҳашаротҳоро бисёре аз паррандагон, ҷонварони дигар ба ҳайси ғизо қарор медиҳанд. хуб, душманони табиӣ намуди шоҳпаракҳо кадом ҷонваронанд? душманони табиӣ шапараки мушхор инҳо метавонанд майнаҳо бошанд.
عموما در شهر دوشنبه ماینه ها آنها را به طور وسیع استفاده همچون منبع غذایی استفاده میبرند و از طرف دیگر در این شپرک ها بیشتر حشرات های پارازیتی عائله سوارک ها در کرمینه آنها مفتخوری میکنند و شماره آنها را به اعتدال می آورند. یعنی حشرات های پارازیتی نیز می توانند شماره آنها را کم بکنند. در میان آن شاپرک هایی که در شهر دوشنبه شمارهشان یک بار افزایش یافت، ما اندازه های گوناگون را مشاهده کرده می توانستیم. اندازه شپرک مشخار از 3 تا به 5 سانتی متر برابر است. در بین آنها مشاهده میشد فردهایی که از یکدیگر نسبتاً کلان بودند، اینها شپرک های بودند که یعنی جنس های نرینه و مادینه آنها بودند. به این خاطر آنها از یکدیگر از جهت حجماً از یکدیگر تفاوت دارند. می گفتید که در جمهوری تاجیکستان چنین واقعه یگان مراتبه دیگر به مشاهده رسیده بود. چنین حادثه در حیات ملخ‌ها همچون حشرات ضرررسان به قید گرفته شده است در جمهوری تاجیکستان. در دیگر نمود حشرات ها از قبیل ماماخالک ها در عرفه کشاده شوی رصدخانه سنگلاخ که به واسطه ما در آنجا شرکت ورزیدیم، چنین حالت در حیات ماماخالک ها نیز به قید گرفته شده بود که شماره آنها یک بار اوج گرفته بود. معتدل بودن حرارت هوا، معتدل بودن مقدار بارشات باعث صورتناک گردیدن انکشاف افزایش و انکشاف این حشرات ها می گردد و در طبیعت آنها یک بار اوج می گیرند. سبب کوچ بستن حشرات ها اینها با عامل های گوناگون وابسته است. یعنی تمام ارگانیسم ها بغیر از حشرات ها دیگر ارگانیسم ها می توانند از یک جا به جای دیگر کوچ بندند. آنها را چی مجبور میکند؟ یکم حشرات ها موضعی که انتخاب کرده است باید به خطر باشد. دوم جای مناسب گذاشتن تخم. سوم عاملی که آنها را مجبور میکند که باعث کوچبندی آنها میگردد این منبع های غذایی است. یعنی برای دریافت منبع غذایی و از یک تمام ارگانیسم ها از یک طرف به طرف دیگر کوچ میبندند و همین سبب یک بار اوج گرفتن آنها در طبیعت در پیدایش آنها در شهر دوشنبه هم این کوچ آنها بود. در علم بیولوژی رویه نو پیدا شده است، یعنی رویه کوچش ارگانیسم ها، یعنی عالم ها امروز به آموزش کوچش ارگانیسم ها شروع نمودند. سبب در بین مردم یک نافهمی پیدا شدن این از آن عبارت بود که یک چند سال قبل بجز از ماماخالک ها نمود دیگر شاهپرک که به گروه حشرات های ضرررسان رستنی های میوه دهنده درختی میوه دهنده داخل می شود که نام آن زرندنبالک بود، به واسطه در شهر دوشنبه وی پیدا شد و سبب پیدایش آن این بود که وی اصلا حشرات های شبگرد بودند و روشنی را بیشتر میپسندند و روشنی شهر با آنها امکانیت داد که آنها به داخل به شهر وارد شوند و حتی نه اینکه در رستنی ها بلکه در تنه دیوارها هم آنها تخم خودشان را گذاشتند و از بس که کرمینه آنها برای افزایش کرمینه آنها دیگر امکانیت پیدا نشد، آنها از بین رفتند. در خصوص آنه که اگر زرندنبالک ها نیز یعنی انسان را به کدام یک بیماری شدید مبتلا کند، این عقیده هم غلط است. فقط تاثیر میرساند، یعنی در انسان الرژی یعنی خارشک ها پیدا می شود. یعنی از اینجا برمیاد که چون شاهپرک های زرینبال رو روشنی شهر اگر جلب کرده باشه، پس شاهپرک های مشخور رو گل و گیاه هایی که محض در شهر دوشنبه شمارهشان زیاد گردید، خصوصا محض در همان وقت شاهپرک های مشخور زیاد شدن که ما فستیوال سیر گلی لاله رو جشن میگرفتیم. یک چیز دیگر رو باید قید کنیم که
شاپرک‌ها در مرحله بالغی یگان خیل ضرر نمی‌رسانند. فردهای بالغ حشرات‌ها بخصوص شاپرک‌ها اینها از حساب گرد گل رستنی‌های گوناگون غذا می‌گیرند و اینها برای باردارشوی گل‌ها بلکه امکانیت فراهم می‌آورند، شرایط مساعد می‌کنند که آنها را گردآلود می‌کنند و باعث انکشاف یافتن رستنی‌ها می‌گردد. ولی در نوبت خود در بعضی کشورهای دیگری سیاره محض چنین حالت‌ها به نظر می‌رسند، اما با جای شاهپرک‌های بی‌ضرر مشخور ما می‌توانیم آن جانوران و آن حشرات‌های را مشاهده نماییم که واقعاً می‌توانند که به انسان‌ها ضرر رسانند. بینندگان عزیز، در بخش نخستین نمایش برایتان دایر به روندهای یک و یک باره افزایش یافتن این یا آن نمود جانوران معلومات می‌دهیم. مرحمت. ҷонварон барои инсон манфиатҳои зиёде меоваранд, вале агар шумораи онҳо ба ниҳоят афзун гирад, аз онҳо дигар манфиате нест. ҳамасола дар саросари ҷаҳон равандҳое ба миён меоянд ки боиси тарсу ҳаррос ва ҳайрати инсонҳо мегарданд. бармаҳал зиёд шудани ҷонварон метавонад ба одамон ҳам аз ҷиҳати иқтисодӣ ва ҳам аз ҷиҳати ҷисмонӣ хатар оварад. аллакай якчанд маротиба ба чунин хатар сокинони австралия рӯбарӯ шуданд. дар ин макон шумораи мушҳо яку як бора зиёд мегардад. даҳҳо миллион муш ба хонаву ҳавлӣ ва фермаҳои одамон ворид шуда зарари ҷиддии иқтисодӣ меоваранд. онҳо ҳатто техникаҳоро низ корношоям мегардонанд. сабаби авҷ гирифтани саршумори онҳо мавсими ҷуфтшавиашон мебошад. чунин ҳолат аввалин маротиба дар соли 1934 мушоҳида шуда буд. дар он вақт 32 миллион мушро безарар гардонида буданд. дар асри бистум низ якчанд маротиба бармаҳал зиёд гардидани саршумори мушҳо ба назар мерасид, вале соли 1993 анбӯҳи калони мушҳо ба хонаи одамон ҳуҷум карданд. боридани борони зиёд боиси зиёд гардидани ҳосил низ шуд. ин раванд бошад ба афзудани анбӯҳи мушон сабабгор гардид. онҳо дар ҳама ҷо паҳн гаштанд. дар як муддати кӯтоҳ зиёда аз 5 миллион килограмм гандумро истеъмол намуданд. онҳо ҳатто ба истеъмоли ҷонварони хонагӣ низ шурӯъ карданд. зарари онҳо ба 64 миллион доллар баробар гардид. ҳукумати давлат дарк намуд ки агар чораҳои заруриро наандешанд, пас аз анбӯҳи мушон хатари ҷиддиеро интизор будан имкон дорад. аз ин сабаб онҳо барномаи махсусеро роҳандозӣ намуданд ки дар натиҷа 100 миллион мушро безарар гардониданд. аллакай тӯли якчанд сол аст ки мардуми амрико аз анбӯҳи занбурон дар ҳаросанд. дар ин макон низ мавсими муайян шумораи занбурҳо яку як бора авҷ мегирад. онҳо ба инсонҳо ҳуҷум намуда дар хонаҳо лона месозанд. неши онҳо ба инсон таъсири на он қадар ҷиддӣ дорад. таъсири нешашон ба мисли таъсири неши занбури асал аст, аммо ин намуди занбурҳо анбӯҳ мешаванд ва якҷоя ҳуҷум мекунанд ки дар чунин ҳолат инсон метавонад бифавтад. аҷиб он аст ки занбурҳои мазкур дар натиҷаи таҷрибаи нобарори олимони бразилиягӣ ба вуҷуд омадаанд. олимон хостанд тавассути дурагакунӣ занбуреро ба вуҷуд оваранд ки ба иқлимҳои гуногун мутобиқ бошад ва асали зиёд истеҳсол намояд, аммо дар натиҷа онҳо занбурҳои хатарнокро ба табиат раҳо карданд. то ба ҳол аз ниши ин намуди занбурҳо анқариб 1000 инсон ба ҳалокат расидааст. ҳуҷуми анбӯҳи малахҳо яке аз хатарҳои ҷиддиест аз нигоҳи кишоварзӣ, вале онҳо на танҳо ба соҳаи хоҷагӣ зарар меоваранд. ҳуҷуми ин намуди ҷонварон барои сокинони бештари мамлакатҳо аллакай ошност, зеро онҳо ҷонварони мутобиқ ба иқлимҳои гуногунанд. зиёда аз ин ҳама чиз хӯранд.
аз ҳама бештар африқо аз ҳуҷуми малахҳо зиён мебинад. онҳо тамоми маҳсулоти сокинони ин қитъаро истеъмол мекунанд, ки дар натиҷа гуруснагӣ дар бештари мамлакатҳои африқо сар мезанад. 40 миллион парранда маҳз чунин шумораро анбӯҳи паррандаҳо дар бар гирифта метавонад. паррандаҳои сурхминқор сокинони африқо ба шумор мераванд. онҳоро дар ин макон паррандаҳои малахӣ низ меноманд, зеро ба мисли малахҳо хатарноканд. дар як соат гурӯҳи хурде чунин паррандаҳо метавонанд 0.5 гектар гандумро истеъмол созанд. барои безарар гардонидани онҳо сокинони ин маҳал чораҳои худро андешиданд, аммо ин чораҳо низ наметавонанд анбӯҳи онҳоро ба пуррагӣ нобуд созад, зеро шумораи онҳо 10 миллиард сарро дар тамоми ҷаҳон ташкил медиҳад. умуман ҳамасола дар кишварҳои мухталиф ногаҳон шумораи баъзе аз ҷонварон меафзояд, ки боиси зарари ҷиддӣ ба соҳаҳои гуногун мегардад. олимон мекӯшанд то шумораи онҳоро кам гардонанд, вале пурра нест кардани онҳо аз табиати зинда барои касе иҷозат дода нашудааст. бинандагони азиз, ёдовар мешавем ки шумо намоиши мо ва ҷонваронро тариқи телевизиони Баҳористон тамошо карда истодед ва ҳамсӯҳбати имрӯзаи мо ҳастанд Файзалӣ Ҳакимов ва мо бо эшон доир ба шоҳпаракҳо ва он ҷонвароне бароятон маълумот медиҳем, ки шумораашон яку якбора зиёд мегарданд. айни замон мо аз устод мехоҳем пурсон шавем, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон шумораи он ҷонвароне ки метавонанд ба инсон зарар расонанд яку якбора метавонад ки авҷ бигирад ва чӣ гуна мо метавонем ки кореро бикунем ки онҳо ба мо инсонҳо зарар наоваранд. ин ғайричашмдошт нест. ҳашаротҳо метавонанд ба инсон таъсири номатлуб расонанд. Масалан, аз қабили дуболони хунмак ки инсонро метавонад ба беморӣ вараҷа мубтало кунад. як гурӯҳи орӯҳо ҳастанд ки агар инсонро неш зананд, бо миқдори зиёд дар инсон баландшавии фишори хун ба қайд гирифта мешавад. ва аз тарафи дигар онҳо ҳамчун ҳашаротҳои даранда, яъне ман дар назар дорам орӯҳо ва ё ин ки занбурҳоро, инҳо метавонанд ба соҳаи занбурпарварӣ зарари ҷиддӣ расонанд. онҳоро ҳамчун манбаъҳои ғизоӣ истифода баранд. занбури асалро ки беозор аст ва ба инсонҳо фоида меорад, инҳоро метавонанд нобуд кунанд. хоб дар хусуси оне ки яъне мо инсон ин гуна ҳашаротҳоро нобуд кунем, мо комилан ҳуқуқи дар табиат ягон организмро нобуд карданро надорем. сабаби бештари авҷ гирифтани аксар намуди ҳашаротҳо ин ба фаъолияти худи инсон вобаста аст. азбас ки инсон фарз кардем барои аксар намуди ҳашаротҳои зараррасон агар вояҳои ғизоии онҳоро ки мо нобуд мекунем, баъд онҳо ба растаниҳои кишоварзӣ мегзаранд ва метавонанд ба растаниҳои кишоварзӣ зарари ҷиддӣ бирасонанд. мо ҳақ дорем ки шумораи организмҳои зараррасонро ба эътидол биёрем, яъне мутаддил кунем. сатҳи умуман нест накунем, не ҳуқуқи нобуд кардан надорем ва сатҳи зараррасонии онҳоро мо бояд ба эътидол биёрем, яъне паст кардани сатҳи зараррасонии онҳода мо вазифадор ҳастем, аммо онҳоро ба таври пурра ҳуқуқи нобуд карданро надорем. агар дар сурате ки як гурӯҳе аз организмҳо ё ин ки бахусус ҳашаротҳо нобуд карда мешаванд, пас дар пасманзари ин рафтори номатлуби инсон боз дигар ҳодисаҳо инсонро мунтазир хоҳад буд, ки инсонро ба дигар ҳодисаҳо боз рӯпарӯ хоҳад кард. ҳашаротҳо бениҳоят гуногунанд. қариб дар фаунаи ҷаҳонӣ аз 1.5 миллион намуди ҳайвонот имрӯз то 1,200,000 намуди онҳо ба қайд гирифта шуданд ва онҳо вобаста ба хусусияташон ба гурӯҳҳои гуногун ҷудо шуданд. онҳо метавонанд ба инсонро ба бемориҳои гуногун гирифтор кунанд. дар як сурат агар дар ҳолати кӯчбандии ҳашаротҳо макони сукунати онҳо агар аз ҷиҳати экологӣ ифлос бошад ва ё ин ки ягон барангезандаи беморӣ бошад, дар ин ҳолат шояд дар сатҳи ниҳоят камтарин метавонад боиси
ریختن کدام بیماری باشد، اما این تا با امروز در طبیعت چنین حالتها به قید گرفته نشده است. خود این حشرات باید بگیم که در شرایط تاجیکستان در مرحله زاچگی زمستان را سپری میکند و تا 2 مرتبه نسل میگذارد. پیدایش فردهای بالغ آن با ماههای مارس اپریل راست می آید به طور انفرادی و در ماههای می که انجام یک مرحله انکشاف آن شروع می شود، آنها در طبیعت شمارشان اوج می گیرند. یک چیز را باید قید کنیم که آنها در زنجیر غذایی اشتراک کرده منبع غذایی تمام ارگانیسم های دیگر از قبیل پرنده ها می گردند و یک قسم خاینده ها نیز آنها را همچون آبخاکی ها نیز همچون منبع غذایی آنها را استفاده می برند، در زنجیر غذایی اشتراک می کنند. از طرف دیگر اگر در خصوصیانی که امروز صحبت ما در خصوص شاهپرک ها شروع شده است، شاهپرک ها بار دیگر تکرار میکنیم که در مرحله بالغی اکثر آنها گردآلود کننده تمام رستنی های کشاورزی به حساب می روند که این با منفعت خود انسان است. بله. نه اینکه به ضرر آنها. خب در یک حادثه که مثلا یک چند سال قبل در خود پیدایش زرندنبال ها به قید گرفته شد که این هم در سطح نهایت کم بود و یگان تاثیر نامطلوب جدی به قید گرفته نشده بود، این معنای آن را ندارد که یعنی حشرات ها برانگیزنده های بیماری های شدید بودند و یعنی آنها باید مورد نسشوی قرار داده شوند. این عقیده غلط است. برعکس، بلکه آن جانورانی که شمارشان نسبتاً کم می‌گردد ما باید آنها را محافظت کنیم. بله بله. خود همین مشخار اگر شماره آنها با مقدار زیاد اگر نابود کرده شود، بعد یک چند سال الکی ضرورت دانسته میشد که باز از طرف خود انسان آنها را با کتاب سرخ باید وارد کنیم. از آنچنانه که مثلا در خصوص ملخ‌ها که انسان مردم غیر تخصصی که معلوماتی درست نداشتند و موادهای شیمیایی را بر ضد آنها به طور ناعاقلانه و بی تنفس استفاده بردند، باعث کمشوی اکثر حشرات ها گردید. در مرز تاجیکستان 1 یا 2 نمود آنها که ضرررسان های زراعت های کشاورزی هستند و امروز نکمتر از 10 نمود آنها به کتاب سرخ جمهوری تاجیکستان وارد کرده شدند. این سبب چیست؟ سبب در آن است که از طرف خود انسان با آنها تاثیر نامطلوب رسانیدن است و انسان با آنها تاثیر نامطلوب رسانید، شماره آنها کم گردید، مکان زیست آنها محدود گردید و امروز ضرر شمارده شد که آنها به کتاب سرخ جمهوری تاجیکستان وارد کرده شوند. حشرات ها یگانه ارگانیسم های هستند که محض هستی سیاره زمین از اینها وابسته است. اگرچند که جانوران خیلی خرد حجم هم باشند ولی منفعتشان خیلی بزرگ است. بله. اگر گردآلودشوی، بار دیگر تکرار میکنیم که اگر گردآلودشوی در طبیعت به عمل نآید، رستنی ها انکشاف نمی‌یابند، باعث قطع‌شوی انکشاف رستنی ها میگردد. وقتی که گل گردآلود نشد و رستنی تخم نمیبندد، تخم نبست، انکشاف از بین میرود. انکشاف یابی قطع شد، پس مقدار اکسیژن در ترکیب هوا این سیاره زمین کم میگردد. پس تصور کنید که انسان را چه حادثه ها انتظار میشد در این حالت. واقعا تشکر زیاد برای چنین معلومات های خیلی هم جالب. بینندگان عزیز، یادآور میشیم که هم صحبت امروزه ما بودند فیضعلی حکیمов، نامزد علم‌های بیولوژی، دиректори اینستیتوت زوولوژیا و پارازیتولوژیا اکادمیای علم‌های جمهوری تاجیکستان که ما از حضورشان واقعا خیلی شاد هستیم. بار دیگر خوش آمدید به برنامه ما. بینندگان عزیز، ما امروز برای شما دایر به آن جانورانی معلومات دادیم که شمارهشان یک باره میتواند افزایش یابند و خود شما شاهد گشتید که این نمود جانوران به ما انسان‌ها ضرر میرسانند و یا اینکه منفعت. اگر توانستیم که برایتان معلومات مفید پیشنهاد سازیم، پس از این ما خیلی سرفرازیم. تا برنامه‌های آینده، خیر.